Nakpi tak a ngaihzon bek lai dia. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Mimal kim Topan thupha pia hen. I vekpi in tu kik ni. Topan i thungetnate hong dawngin tusun gupna thu kikupna sun thusinna ah mihing i ciapteh theihna mimal guk bang sih khamuanna hong pia in, khitui naptui tawh teci pannate hong musak ahih manin ah i pawl hong ompih, ama hopihna hong ngahsak, vantungah minsayen hong behlap vanglian Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. I thungetnate mawkna lo hi. I thungetnate Topan hong dawng hi. Khatvei Topa tung tua lungdam ko in khutbetna pia lai dia. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni-a i lungngaih khop ding kong teel Topa kammal, Galati a lian 2 a neu 16. Galati a lian 2 a neu 16. I vekpi in i simkhawm diam? Khat, nih, thum. Tua i Lai Siangtho ah kipawl ci-in ah, ken tua kipawl kammal sangin diktatna cih deih ka hi ve. Hih lai-ah Lai Siangtho ken hong sim ning ei. Version dang khatah, thukham zuihna tawh diktatsakna kingah lo a, Jesu Khazih upna bek tawh kingah hi cih thu i thei hi. Tua ahih manin thukham zuihna tawh hi loin Khazih upna tawh diktatsakna i ngah nadingin Khazih Jesu i um zo hi. Bang hang hiam cihleh thukham zuihna hangin kuamah in diktatsakna a ngah kei ding hi. Tuni-in ah Jesu Khazih i upna hangin diktatsakna Pasian in dik hi cih Pasian diksakna kingah hi. Tuni-in Pasian mai-ah midik i tanna pen i zudawn lohna le i zatep lohna hang hi lo a, Pasian in midik ci-a hong ciaptehna pen Jesu Khazih i upna hang hi. Halleluiah. Jesu Khazih i upna hangin Pasian in dik hi ci-a hong ciamteh hi a, tuni-a na zatep loh mana dik hong kici lo. Zatep lohna pen mihoih suahna hi, mi siangtho suahna hi. Tuni-in ah na zudawn lohna pen hoih mah hi, mi siangtho, mihoih suahna hi. Ahi hangin ah Pasian mai-ah dik hi cih ciaptehna pen nang sep a kihel lo a, kei sep a kinga lo a, Jesu sepsa tungah kinga hi. Tua ahih manin ah tuni takin i thubulphuh ding pen diktanna, ahih kei leh diktansakna, Pasian mai-ah midik hi cihna pen en koi banga ngah i hiam? Pasian mai-ah dik ci-a ciaptehna i ngahna pen a hang tampi tak om het lo hi. Kei muhna a hang lianpi thum om hi. I Lai Siangtho sungah Pasian in ka mi dik hi, ka tanu dik hi, ka tapa dik hi ci-a Pasian in mawhsakna hong pia lo a, i sih tak ciangah vantung tungin ah vankham khuapi i luah nading mite in dik hong sa lo napi in Pasian in dik hi ci-a hong ciaptehna a hang lianpi, a hang nengneng zong tampi tak om inteh. Ahi hang kei muhna a hang lian mahmah thu lianpi thum om a, khatna bang hiam cihleh hong hehpih luat man hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Hong hehpih man hi ei guai. Hong hehpih man hi kei leh maw, biakinn sungah zong dik kha ngei. I thunget laitak zong dik kha ngei, siang kha ngei. I lasak laitak zong siang kha ngei. Lasa dingin tuak pian leng i tuahsuk ciang i lampai dan thu tuam ahi ve. In, dena i sumpi donna late pawl pen 96 kim pawla hong piang hi na, kum 30 bang sawt ta maw. In, a thei ngeite in om, lasa thei zong tampi tak, a uk zong tampi tak om nin, la uk om, lasa thei om, mate. In, la siam Pasian zat om maw. A dawldawl in om in cina. In, lasa ina, tuak pian leng i tuahsuk ciang i paidan khat thu tuam pah e. In, tuak pha kei leng i omdan khat thu tuam pah. I Lai Siangtho sim nangawn, deihtaka thu ngen kiapin Lai Siangtho sim. Lungsim siangtho tawh Lai Siangtho sim. Ahi hang, nu aw, hih mun huai in thei le ut mah sing. I deihsak bang tam kei. I deihsak bang tam kei. Pawlkhatte bangin online ang khahkhia ina, hih Lai Siangtho ka thangah dan, ci sa ina. A man tha ngah hi lo, a cihnop khat pen a kawk nop man hi mawk ahi. Hih Lai Siangtho thangah dan a ciang amah a thangah hi lo zaw in, mi khat i nuntakna tawh kituaksa lua i cianga, a khoih phei e. Tua hi cianga, i lungsim siangtho napi in, a Lai Siangtho zong siangtho napi in, i sim ciang a hoih lo lut man hi ve aw. Tua hi maninah, Pasian mai-ah a siang ngei le Pasian mai-ah a hoih zo ngei dingte i hi kei a, vantung gam tung zo ngei ngiat lo ding nang le kei pen vangam tawh kitan vet lo i cianga, tung zo ngei mahmah lo ding i cianga, hong hehpihte a tung zo pan hi ve. Ei teng lakah vantung tung dinga hoih na sak penpen khat kua hia leh, a gamtat hoih na sak penpen khat hong kawk lecin, nang hoih na sak hang na lawmte tengin hong thukimpih lo ding hi. Na theih loh man hi, thei lecin maw? A hun ciang thei na niteh hong ci ding ahi ve. Bang hang hiam cihleh Pasian mai-ah kuamah hoih lo a, mi khat zong hoih lo a, khat nangawn zong hoih lo ci ahi ve Lai Siangtho in. Bang hang hiam cihleh i vekpi a made in Adam hi ven. Adam pan hi mawk hi ve. Tua ciah i hoih lohna a tuam tek. I hoih loh dan bang tawh kibangsak hiam cihleh, puan silh mang hanga i puan mel kibang lo hi. Pasian mai-ah i hoih loh dan kibang lo a, ahi hang hoih lo mang hi hang. Zudawnte pen kilangtangin hoih lo a, pawlkhatte a kilangtangin zulhzau in, pawlkhatte a simthamin zulhzau a. Ko Pasian nasemte pawl, upa, khangno makai, praise and worship makaite pawl pen etlawm taka mawhna bawl cih dan ahi ve maw? Lala li ne a pit loh tat deh luri. Siate khawng i mawhna bawlna pen pawlpiten tel lo e. Siang gen mahmah leng upa kam hong selsel theite pawl pen a hun tawm khat hong sawt leh ngah nawn lo ding hi cih dan. Gentehna ei pawlpi bel hi lo maw? Gentehna in i pawlpi a palian bangbang ahi zong palian pen en leng tun kum tampi tak i pawlpi a upa hi ta inah zong gim ding tawl ding, a innsung zong vai zong om in, bangbang hileh tutung pen hehpih phot ni. Hi sa inah deih loh mana a hehpih kineih cih dan khawng ahi ve maw? Inah meeting sung khawngah i lungsim khempeuh Pasian in mu inah, tua hi mana Pasian mai i hoih loh dan kibang lo mang. A pau phangphang om in, pau hiuhiau in, a hiang a deihna tung veve pawlkhat om ahi ve. Lawmte pawlkhat kiho dana, na aw nel in na lei ham a cih dana. Pau hinghiang in ngaihsun leng hong bun mahmah, ngaihsun semsem leng i heh suak semsem. A tunga tua dana heh nang i tuat kei leh i ngaihsun semsem ciang i heh suak semsem. Pai kik dingin va tawng ding ci la lem nawn lo. Tua hi tak cianga Pasian mai-ah hoih lo mang hanga, hoih zo ngei ngiat lo ding i hih maninah Pasian in hong hehpih luat mana midik a hong ciamteh hi zaw ei guai. Roma a lian 3 a neu 24na sim ni. Roma a lian 3 a neu 24. I simkhawm diam, khat, nih, thum. Tua i Lai Siangthote a kipawl, kipawl cin. Sanggam EBC te hong khet tua a nunung pen maw, i Zo, i Tedim Lai Siangtho a nunung pen hi kha dingin lamen ing. Tua lai-ah bang na ci hiam cih leh, tua ahih manin Pasian in Khazih Jesu hong tatkhiatna tungtawnin, Pasian in ama hong hehpihna thupha tawh man ngen loin midik a hong tangsak hi. Halleluiah. Pasian in ama hehpihna thupha tawh man ngen loin midik a hong tangsak hi. Midik pen i kilawm dinmun hi loin hong kipia. A kitel dia. Puan i lei zawh loh khat hong kimawk piak ciang en ngah, tua tawh kibang hi. Midik cih dinmun pen dik zo ngei ngiat lo ding i hih manin ah, i nunzia hong tel, ei le ei i kitel sang hong tel zaw Pasian in ah, dik zo ngei ngiat lo dingte dikna hong pia hi. Tua ahih manin Pasian in Khazih Jesu hong tatkhiatna tungtawnin, Pasian in ama hong hehpihna thupha tawh man ngen loin midik a hong tangsak hi. Tuni-in Pasian mai-ah i dikna pen a man hong siangsak khin zo. Mawhneite Jesu'n ngai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciangin midik a hong tangsak, ka midik hi ci-a a ciamteh pen Pasian ahi ve. Ahi hang i la bel bang hi ding hiam cih leh, aw tu-in zong hoihna ka nei lo. Hih mah hi, hi nelnul ding ahi ve. Hoihna nei lo. Ahi hang hoihna i neih loh hang Khrist vanga siangtho, Khrist vanga hoih ka hi lel hi. Tu-in zong hoihna nei lo. Tu-a zong hoihna nei lo. Ahi hang Khazih hanga siangtho. Amen. Hoih lo, ahi hang siangtho. Kua'n siang ci? Pasian in siang ci. Cing lo, ahi hang Pasian siang ci. Nuntak hoih lo, ahi hang Pasian in mi siangtho ci. Ahi hang a taktakah, aw tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zaw mikhial lel ka hi. Khrist vanga siangtho, Khrist vanga hoih ka hi lel hi. Halleluiah. Khutbetna Topa pen e guai. Jesu hanga a hoih lelte hi zen hi ve. Jesu hangin a siang ci-a hong kiciamteh. A eikai a kansian bel siang lo, ahi hang Pasian in siang ci ciamteh. Bang hang hiam cih leh hong hehpih luat manin. Hehpihna cih pen i kilawm loh thupha hi. Hehpihna cih pen zong kithalawh thei lo hi. Hehpihna cih pen ei hanciam zong pha lo hi. Mi khat in kilawm lopi-ah hong hehpih ngiau hi a, tuni-in ah vantung gam tung zo ngei ngiat lo dingte Pasian hong hehpih in, i Lai Siangtho Thuciam Thak sungah hehpihna cih kammal bekbek 145 vei tak om ahi ve. 145 vei om in ah, tua 145 veite lakah 100 vei val pen Paul i gen. 100 vei val pen Paul in a gen in, tua ahih ciangin Paul i sermon pen a thukenpi le a thugenpi pen Pasian hehpihna hi zen ahi ve. Hong hehpih manin hotkhiatna i ngah hi. Halleluiah. A nihna ah bang gen nuam hiam cih leh, nang le kei in midik i tanna, nang le kei Pasian in dik hi ci-a hong ciaptehna pen nang le kei tangin Jesu si a luan man ahi hi. Jesu si manpha hangin nang le kei Pasian in midik ci-in hong ciamteh hi. Mawh maisak bang dang hi lo, bang dang hi lo Jesu si hi. A pha ka bawl hang hi lo, bang dang hi lo Jesu si hi. Kei lam etna lungmuanna, bang dang hi lo Jesu si. Ka lametna ka lungmuanna. Ka lametna ka lungmuanna, vantung tung dingin ka kimuanna pen kei gamtat hi lo Jesu si hi a ci ahi ve. Ka mawhna kiphel nang thu, bang dang hi lo Jesu si hi. Mawh maisak bang dang hi lo, bang dang hi lo Jesu si hi. I vekpi in sa ni. Manpha hi hong luang. Ka mawhna kiphel nang thu bang dang hi lo Jesu si hi. Kei lametna ka lungmuanna bang dang hi kei Jesu si hang hi. Halleluiah. Rom a lian 5 a neu 9na sim ni. Sim ni le. Diktansakna cihna kipawl cih zang den ahih cianga ken hiah ang sim leuleu ning maw. Tu-in ama sisan tawh diktansakna i ngah bek tham loin ama tungtawnin Pasian hehna panin hong honkhia ding hi. I tan ciat a din Topan thupha hong pia ta hen. Jesu Khazih i sisan tawh dik hi cih ciaptehna ngah hi hang. Tanglai-in tuusi, keelsi, bawngno site tawh kum khat sung dikna ngah hi hang. Gan kigo sisan biakna tawh kum khat sung mawhna mai-a, Jesu hangin ka lawp sung ka mawhna mai. Koi sakhawm ni, khat vei sakhawm lai ni. Khat, nih, thum. Pa Samuel in kan kuat lian ni. Khat vei sa leuleu diam. Gan kigo sisan biakna tawh kum khat sung mawhna mai-a, Jesu hangin ka lawp sung ka mawhna. I lawp sung maw a tawntung? A tawntung ahi ve. Tua leh tawntung na mawhna a mai nadingin nang bang sem zo, bangmah sem zo lo. Na pianthak zawh kum 10 pha ta, tun i la ding pen maw, aw, tu-in zong hi den lel ahi ve. Siang gen mahmah leng. I pianthak zawh kum 15 pha, picing dinga kilawm mahmah, i gamtat bang hoih ta leh kilawm kei. Ahi hangin ah i la bel, aw, tu-in zong hoihna ka nei lo, hip ni den neng nang mai. A sipiling zong a nem pha deuh tawh kibangsa. Ahi hanga, aw, tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zaw mikhial lel hing. Mimawh hi lo. A kammal na zak uh ciang na lungsim uh, na ngaihsut dan uh kidang vat le kilawm in, mi lo ahih ciang a vekpi in kigen man kei in ah. Mikhial. Ahi hang bangci, tua mikhial pen Khrist vanga siangtho, Khrist vanga hoih ka hi lel hi. Amen. Jesu sisan hanga a tawntunga siangtho in Pasian in ciamteh. Hih diktanna cih pen Greek lai-in dikaio ci. I vekpi in i sisin deh, dikaio, khat, nih, thum. Dikaio hi na. Dikaio a khiatna pen khatvei mahmah zong a mawh ngei lote. Khatvei mahmah zong a mawh ngei lote mawh maisakna piak a kul dia? Kul lo. Khatvei mahmah zong a mawhna a kimaisak ngei lo. Khatvei mahmah zong mawh maisakna a kisam lo. Khatvei mahmah zong a mawh ngei lote bek e ve dikai aw. Ken ka thangah mahmah pen dikai aw a khiatna ah bang na ci hiam cihleh, righteous from the sight of God only. Khatvei ci lai ni, righteous from the sight of God only. Pasian lam pan bek a dik ci mawk ahi ve. Jesu sisan hanga Pasian in kei lam pan dik. Leitung mi buppi in nang mawh ci hang Pasian in kei lam pan dik ci. Nang hong thei khempeuh in mawh ci hang Pasian in kei lam pan dik ci. Nang le nang zong mawh kisa inah, hua hun lai sileng bel vantung tung mah ding hi veng, tun bel tung nawn kei mai ning e cia, nang le nang vantung tung dinga kilawm na kisak loh laitakin ah zong nang kiciaptehna a man mang lo, kei lam pan dik mah ci veve khutbetna Topa pia ni. Halleluiah. Halleluiah. Kawlpau in gen leng bang tawh kibang sa ka hiam cihleh, taphet tat phiau mat cin. Pasian in kei lam panin dik hi. Bang tawh kibang hiam cihleh, tu laitak World Cup om hi ven maw? World Cup om cin hi lam en phei se. Hi lam ah zong hon khat om maw? World Cup om ci leng, World Cup ah, World Cup gentehna in zan nitak a World Cup ah a dailuci pa, dailuci bel kilaihlai hi ven maw, aina. A dailuci pa inah khat pa in bawlung bang a khut tawh beng kha napi in handball pia vet lo. Phin mut vet lo. Phit a mut vet loh tak cianga nupite pawlkhat bang a tutna mun pana na heh kei, he mahmah ing hua pa, kaikhia leu hoih ding hi. Heh kei. A mu peuh inah leitung bup in tua dailuci pa mawhsak ahi ve, phit mut pa. A bang hanga hua pa in hua bawlung sui pan a khut tawh bawlung lawng kha napi in kilang lela lawng napi in bang hangin a phit mut lo hiam? Hia pa peuhmah bel pusuak le min kap lum siminteh. He, gamdang dan e maw? Ci kei, a mu peuh in heh. Leitung bup tua World Cup zan nitak a mute heh mang. Leitung bup in tua bawlung sui khat pan, gentehna nambat giatna pan a bawlung lawng kha in, a hiang dailuci pan handball pia lo ahih cianga a phit mut lo. A phit mut lo ahih cianga hen lo hi pai ve. A hiang leitung bup a mu khempeuh in bawlung lawng khai lo hiam, bang hanga handball pia lo hiam? Heh mahmah. A hiang ei thu kimang lo. Dailuci pa thu kimang. Halleluiah. Tuni inah nang le kei mi nong muh tak ciang vantung tung dingin kilawm hong sa lo ding. Nang mahmah zong kilawm kisa lo ding. A hiangin tunin kei lam pan dik, dailuci pan a man dik sa i cia phit mut lo. Dailuci pan dik a sak nungsang a dik mah hi mawk ahi ve. Ei teng hong kidong lo, kei lam pan dik a ci ahi ve. Tuni inah Jesu Khazih sisan a luanna hangin Pasian inah kei lam pan dik hi. Amen. Halleluiah. Tua Jesu siangin kei lam pan dik hi. Ei Zomite diakdiak bang kivua kisat in a kithat kha, a liam a bai kha, khutkhial bankhial khawng a om tak ciang, danau meltheih beh le phung teng kikaikhawm inah a hi thei bangbang teng pai inah tua a liam a kithat kha, thau tawh kikap kha cih khawng, tuate in a pai vokpi khat va keng, vok tunga tu guk khat va keng, a vok go, cikhum bawngnawi suang inah niangtui bawl, a vok a kigawh tak ciang innteekpa inah ka laihsai tua vok pen a gil zong bawl kei unla, ahi ci bangin ciahpih un, niangtui ei le bel bawl khin ta na uh ciang niangtui bel hong dawnsak nung inah lunghimawh mahmah kei un, ko mau kamsiatna hi bang leh cih kik liang, ko khial ung cia a va thumte kiangah ko mau kamsiatna hi bang ci kik in, innteekpa pen tua voksia a luan tak ciang a lungkim mawk ahi ve. Tuni inah mawh hong ci Pasian, tunin nang le kei tangin Jesu sisan a luan tak ciang nang gina tuan lo, kei zong gina tuan lo. Ahi hangin i tun nading hell pen Pasian in dik hi ci-in ah hong ciamteh. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong ngosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Ka sianna ding hi ka mu, ka siatna hi lo, ka sianna ding hi ka mu. I sianthona pen i zudawn lohna, i zatep lohna hi lo. I sian tua pen mi mai-ah i sianna. Pasian mai-ah i sianthona pen Jesu sisan a luan man. Halleluiah. Tuni in ah Jesu Khazih sisan hangin a tawntungin mawhna a maite hi hang. Hebru alian 9 aneu 12na i en deh. Hebru alian 9 aneu 12na ah siangtho pen munah khat nih thum. Lawpsung hotkhiatna maw, tawntung hotkhiatna? Siangtho pen munah, hih Lai Siangtho pen tom mahmah napi-in thu tampi tak om ahi ve. Siangtho pen munah a tawntunga kimang ding ci. Siangtho pen munah a tawntunga kimang dingin Jesu Khazih khatvei a va lut ciangin biakpiak nadingin keel sisan, bawngno sisante va keng loin ama sisan va kengin eite adingin lawpsung hotkhiatna hi lo, tawntung hotkhiatna hong ngahsak hi. En ngah hi lo, aman hong ngahsak. Zania pate ni letsong kihawm. Letsong kihawm in ah i pawlpi in nong piak uh bang a la kilawm lua hi veng kei. Tuni bang hong silh dektak mahmah hi veng. In zani hong pai zo lote a zi a taten sansak. Aina, amah hong pai lo napi-in tun tua letsong ngah hi ve. Amah hong pai thei lo, a pai zoten sansak. Halleluiah. Tuni in ah nang le kei vantung tung dingin kicing lo, a kicing leitung vantungah Jesu bek hi. Jesu in ama kicinna ei hong pia in ei mawhlawh aman tawi. Tua hi ciangah Jesu in nuntak tawntungna hong ngahsakin hong pia, hong thawhsak. A kitel dia. Hebru a lian 10 a neu 14na ah biakpiak siang, mawhna panin a sianthosak mite khatvei bek biakpiakna a bawlna tawh a siangtho paisuaksak hi. Mawhna panin a sianthosak mite khatvei bek biakpiakna a bawlna tawh siangtho paisuaksak hi ci. Nu le pa, u le nau, tuni in ah Pasian in ah a Tapa Jesu Khazih sisan hangin nang le kei pen a siangtho paisuakin hong ciamteh hi. Halleluiah. Manpha si tawntung, manpha si, tun kei ading manpha. Tua si hang bek ka kha tawldam, mawhna teng beisak hi. Aw lamdang hi, aw lamdang hi, tua sisan luang. Panpu vantung dong a, vantung, halleluiah. Sisan. Tua la ah ngaih ka sak diak pen a tang lina hiam aw? A cimawh lungsim le pumpi si dingin a lup hang lungmuang takin kei ka si ding. I lungsim cimawh Pasian deih sem zo lo ve. I pumpi cimawh Pasian deih sem zo lo ve. Si dingin lum leh lungmuangin si ning ci veve hi ve uh. Halleluiah. Tua lungmuanna mimal kim tungtung ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tua zah a lungmuanna hi ve aw Pasian in hong piak pen. A cimawh ka lungsim ka pumpi si dingin a lup hang lungmuangin kei si ning. I lungsim i pumpi Pasian deih sem zo lo. Cimawh. A si phial ding zongin lungmuang takin kei ka si ding. Bang hang? Tua manpha sisan hang. Halleluiah. I gupngahna pen maw, i gamtatna ah hi vetvet lo. Jesu sepsa tungah mawhbaang lo Jesu sisan manpha hangin nang le kei hong kisil siangin midik ci-in hong kiciamteh a, tua Jesu si na muan nak leh cina in ah lum in ah ngaihsut hoih lo le gamtat kampau hoih lo tawh nang bang hiam aw khatin si dingin na lup laitakin, siang gen leng na nungtolh penpen laitakin, biakinn zong tung zo lo in ah na om laitakin, a si lecin zong patauh ding om lo. Lungmuang taka si thei. Leitungah gina lo i hih tak ciang bel i maizum ding e, Pasian mai mi mai-ah. Ahi hang vantung tun ding tawh kisai bel patauh om nawn lo. Khut bengin Topa pahtawi ni. Halleluiah. A cimawh lungsim le pumpi si ding a lum zongin lungmuang takin kei ka si ding. Bang hangin maw? Tua manpha sisan hang. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dong a la in sa ning, a manpha bel sisan. Mawhna ka bawl tampi ka thei. Mawhna ka bawl tampi ka, mai zo diam tua zahpi, mai zo diam tua zahpi. Ahi hang manpha si-in sawp hi. Oh, halleluiah. Si-in sawp, mawhna teng beisak hi, na teng beisak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dong a la in sa ning, a manpha bel sisan. Nu le pa, u le nau, tuni-in ah Pasian mai-ah midik i tanna pen Jesu si a luan man hi. Mawhna panin a sianthosak mite khatvei bek biakpiakna bawlna tawh siangtho paisuaksak hi. Halleluiah. Pasian mai-a ama ta dinga midik i tanna pen Jesu sisan hang hi. A thumna ah, hong hehpih mahmah hi Pasian in. Hong hehpih manin a tapa Jesu hong sisak hi. Pasian in hong hehpih mahmah. Tua khit ciang hong hehpih mahmah manin Jesu hong si, a si hong bua. Tua hong hehpihna le Jesu sisan na muana na up kei leh hoih loh mana hell tung hi lo. Up loh manin hell hong tun hi. A kitel dia. Tuni in ah Jesu sisan luang Pasian in zong hong hehpih. Ahi hangin ah na up kei leh up lohna tawh nolh, na up leh upna bek tawh ngah. A kitel dia? Tua ahih manin ah Pasian mai-ah midik i tanna pen i Lai Siangtho simna mah bangin upna hang bekbek hi. Roma a lian 5 a neu 1-na i sim dia. Roma a lian 5 a neu 1. Sim ni le, khat, nih, thum. Kipawl ci thapai ahi ve. Greek lai-ah kipawl ci lo hi. Mang lai zong kipawl ci lo hi. Kawl lai zong ci lo hi. Phiaumachin, diktansakna ci hamtang hi. Ken hong sim ning, tua hi a, upna hangin diktansakna ngah i hih manin i Topa Jesu Khazih tungtawnin Pasian tawh i kilem kik hi. I upna hangin dikna kingah. Halleluiah. I upna hangin dikna kingah. Dena i sim Lai Siangtho in zong na na gen hi. Paul in Galati pawlpite kiangah upna hanga dikna cih pen nakpi tak na gen a, ken hong sim leng dena i Lai Siangtho simna, thukham zuihna tawh diktansakna kingah lo a, Jesu Khazih upna bek tawh kingah hi cih thu i thei hi. Tua ahih manin thukham zuihna tawh hi loin Khazih upna tawh diktansakna i ngah nadingin Khazih Jesu i um zo hi. Bang hang hiam cihleh thukham zuihna hangin kuamah in diktansakna a ngah kei ding hi. Tuni in ah tua i sim Lai Siangtho ah bang ci hiam cihleh i upna hang bekbek in ah Pasian in nang le kei midik a hong sang hi. Tua hi a, upna hangin diktansakna ngah i hih manin, halleluiah. Ngah ding maw, ngah ta? Vantung tung ding maw, tung khin? Um ding maw, um khin? Na mawhna mai ding maw, mai khin? Jesu in pua ding maw, pua khin? Zo ding maw, zo khin? Vantung tung ding maw, tung khin? Na min tung khin. Na min tunna munah na kha ni tawp ni, na nunna a bei ni ciang tung ding. Halleluiah. Tuni in ah i upna hang bekbek tawh Pasian mai-ah midik hihna i ngai. Roma a lian 4 a neu 5-na i sim deh. Roma a lian 4 a neu 5-na ah. Khat, nih, thum, ahi zongin tawmvei pak, mi mawh kim lai midik hi. Halleluiah. I mawh lai mah dik hong ci ahi ve Pasian in. Aw ka lungdam si ci-a a umten ngah. A up kei leh up lohna tawh Pasian ta suak lo. Hoih loh mana Pasian ta hi lo, hi lo. Up loh mana Pasian ta. Upna bek tawh Pasian ta. Up lohna tawh Pasian ta hi lo. A kitel dia, a patna pan sim kik ni. Ahi zongin Halleluiah. Upna thupi sa ni. Bang hang hiam cihleh mi mawh kim lai bangci midik hi. A mawh kim lai dik hi ci-in Pasian in sang in. Tua a upna pen thupi sansak hi. Halleluiah. Roma a lian 3 a neu 27 sim lai ni. Tusun in zong khatvei sim khin hang in ah tun khatvei sim kik ni. Roma 3:27. Khutbetna Topa pen e guai, halleluiah, halleluiah. Nang le kei gina lo lua kisa bang khat bang biakinn sung nangawn ah zong a hoih zo lote hi a ngei, siang gen mahmah ni. I thunget kalin zong hoih kha ngei. I thunget laitak na pam ah mi hong kihoho henla peuh hong nui tuptup len na hehsuak mahmah ding hi. Na khut bang tung phei le kiu nuam ding hi te. Na lasak laitak hua lamahte khatin hong en dingin kiho zel hen lai le na lungsim siang nawn lo ding hi. Hong gensia hinte ci kisungsia. Aina, tua ahih mana biakinn sung i om laitak nangawn ah zong a siang zo ngei lote hi hang. Tua ahih manin tua le en vantung i tun nadingin bang bulphuh ding i hi hiam? Thukham zuihna bulphuh ding hi hiam? Hi lo hi. I upna i bulphuh ding hi. Halleluiah. Upna bek tawh gupna ngah, up lohna tawh ngah lo. Bang um ding? Pasian in kei hong hehpih mahmah in khatna. A nihna ah a tapa Jesu sisan hong luang a, Pasian hehpihna le tua Jesu si pen um ding. A thumna ah na up leh koi lai tung? Vantung tung. Up lohna tawh nolh, upna tawh sang. I tan ciat a din Topan thupha hong pia ta hen. I vekpi in dingto ni. Khrist hoihna kei a hi ta, a sianthona kei a hi ta cih a makaite makaihna tawh hih la sa ni in ah Topa tungah lungdam kohna nei ni. Topa, nong hehpihna hangin ka lungdam. Tapa Jesu nong piak manin ka lungdam. Upna hang bekbek tawh kei na ta nong suahsak manin ka lungdam hi ci-in Topa tungah lungdam thu ko khawm ni. Ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna kawppih in, amah bangah dik a simin ka om lel hi. Aw, tu-in zong hoihna ka nei lo. Aw, tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mi khial lel ka hi. Khrist vangah siangtho, Khrist vangah hoih ka hi lel hi. Aw, Khrist hoihna. Khrist hoihna. I khutte lamto ni. Khutte lamto sisia ni. Ama sianthona ei a hi. Halleluiah. A hihna a hong neisak a, a hong pom a. Tu-in lau ding ka nei nawn lo, a muangah muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a hi ta. Keimah mah ka ki-en ciangin, keimah mah ka ki-en ciangin sianthona hoihna ka nei lo. Hi zong aman siangtho in hong pom ta. Siangtho in a hong pom ta hi. Ama nate ka sem thei ta, a paina ah ka pai thei ta hi. Khrist vangah nungta. Ama bangin hong bawl ta. Pasian ta Jesu bangah midik na hi. Pasian tapa Jesu bangah midik na hi aw. Khrist hoihna kei a ahi ta, a siangthona kei a ahi ta, ka hinna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in lau ding ka nei nawn lo, a muangah muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a ahi ta. Khrist hoihna kei a ahi ta. Oh. Khrist hoihna kei a ahi ta. A sianthona kei a ahi. Hey! A ta hong ciamteh hi. Pasian tapa na hi, Pasian tanu na hi. Midik a hong ciamteh hi. Hoih lopi mah van a tung dingte hi hang. Ei sianthona, ko sianthona nong ciamtehsak a. Halleluiah. Ora pa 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 pa. Oh, Jesu sianthona, ko sianthona. Nong itna lian ei. Halleluiah. Ra pa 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 pa. Oh, halleluiah. Topa tung lungdam ko khawm ding hi a. Mawhnate hong maisak Topa nang na hi. Ka mawhnate nong maisak a, midikin nong sang a, mawh nei loin nong sang a. Oh, tuni-in ah kote sungah khamuanna nong guan a, oh, nong hehpih luatna hang hi. Jesu na sisan manpha hang hi. Upna bekbek tawh gupna nong pia. Oh, Topa na min siangtho phat ing. Halleluiah. Ra pa pa ra pa. Nong itna hangin ei Topa, nong hehpihna hangin nuam ung Topa. Na ta mimal keng khat ciat hong tel theisak in. Na sisan ka sianthona uh hi. Nong itna hangin nuam ung ei Topa. Vantung a tung zo ngei lo dingte nong hehpihna hangin na ta in nong ciamteh a, mihoih in nong sang a, mi siangtho in nong ciamteh a. Pa aw, kilawmna nei kei ung ei. Hoihna nei kei ung ei. Nong it manin nuam ung ei Topa. Tuni-in kei lam pan ding a ci kong piak Topa nangmah na hi. Halleluiah. Ra pa pa ra pa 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 pa. Lungdam ko in Topa tungah. Pa aw, ka lungdam hi ci-in. Oh, tuni-in bang hun bang hun na si zongin nang pen Pasian tapa dik hi teh. Pasian tanu a dik hi teh. Jesu sisan in sawp siangsa na hi. Halleluiah. Halleluiah. Ra pa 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 ra pa pa pa. Oh. Oh. Khrist hoihna kei a hi ta, a sianthona kei a hi ta, a hihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a hi ta. Kei a hi ta. Vanglian Pa Pasian, mihingte nunzia telcihtak nong tel a, mawhna thaman hangin sicip ding mite ka hi uh a, himah selin nong hehpih luat manin kote dikna nong ngahsak a, nong hehpih manin Tapa Jesu mawh nei lo sisan hangin kote midikin hong sangin Jesu si tawh sianthona nong ngahsak a, tua nong hehpihna le nong itna hanga kote a dinga luang Jesu sisan ka upna hangun midikin hong ciamteh Topa, nong itna hangin na min siangtho kong phat uh hi. Hih lungdamna le hih diktatna in Pucung Christian Fellowship pawlpi member mimal khempeuh tungah hong tung henla, gupngah kitelcian sih khamuanna nei vantunga min kigelhte hong suaksak ta in. Tuni-in gupngah mi mimal nong behlap manin na tung lungdam thu ka hong ko uh hi. Pa Pasian aw, khamuang nai lo innkuan mimal kimte tung thupha men la, na pawlpi sungah hih kha mei kuang henla veinate khangin, Topa ka Pasian aw, nisim kum simin gupngah mi kibehlap ngiat ta hen. Amen. Tuni-in na mainuai lungdam thu ka hong puak uh hi. Amen. Nong hehpihna hangin midik ka suak uh a, Jesu sisan hangin midikin nong ciamteh a, upna hang bek tawh, upna bek bulphuhna tawh Pasian tanu tapa suahna za nong piak manin lungdam ko-in ka Topa Jesu min tawh na hehpihna phatin thu hong ngen ung, kong biak Topa aw. Amen. Mimal kim Topa in thupha hong pia hen aw. Amen.